Bah, macam apo, Bah? Nah, Kuala Lumpur, PP 800.000. Bah. Kalu, ai, tumben kau mecet palak jengku aku, anu rasa dak duit ini. Bukan, Bah. Ngapo? Kawan aku ni, Bah, lah kawin tu lah, Bah. Yo tak dak kelah, dio lah kawin. Kau nak melok pulo? Yo, nak ngomong dulu dengan Abah. Iyo, Bah, aku ni pening, Bah, palak aku, Bah. Ngapo? Tiduk di kamar meluk bantal. Ya, kuliah belum, segalo belum. Belum sudah nak penganten ini dah, iyo. Yo, mak marah dak pagi, Bah? Nah, resiko kau. Udahan ke bae mak kau pakai kepet itu. Kalu Abah, cak mano, Bah? Aku nurut bae. Uji mak kau laju lah, laju lah. Uji mak kau kagek dulu, kagek dulu. Nah, lah siapo yang limbang? Kau ngomong dengan mak kau sano, aku nunggu sini lah. Nah. Aku nemui mak dulu, bae. Temui lah, aku nunggu sini lah. Abah sisi, bae. Ah, kawan kau. Sisi, bae. Iyo. Kau nak ngomong dengan mak kau. Kau bengong. Mak. Ngapo? Minta duit? Dak, Mak. Aku nak ngomong, Mak. Ngomong apo? Besak lah besak, nak manjo-manjo pulo. Nak kawin, Mak. Astagfirullahaladzim, nak kawin. Nak kawin apo? Duit kawin apo? Nak kawin ya? Kawin, Mak. Kuliah lagi belum tamat, apo dio kawin ni? Sudah ke kuliah sano, begawe lah dulu. Ini masih kecik, masih nak kawin-kawin apo? Kau lemak apo kawin ini? Ya, cak mano, Mak? Tiduk meluk bantal terus, pening pala. Lah, memang iyo dio nak cak mano? Cak itu lah gawe, kagek nunggu lah kawin, baru ado kawan. Kagek kau tu. Ai, Mak, aku ni bujang kedinginan, Mak. Kalu malem-malem, Mak, kalu nak meluk. Oh, jadi kau itu lagi kunjuk duit. Kau nak ngunjuk duit apo wong itu? Nak kau unjuk makan apo anak wong? Nak kawin-kawin. Ai, dah, dah, dah. Punyo cucu tambah lagi meretet-retet. Masih aku jugo nak ngurusinyo, gek lemak, kau lemak, kalu bini kau masih cewekan. Anak kau di sini meretet-retet, masih aku jugo nak ngasuh. Sudah, dah, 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 sana. Mak, nak kawin, Mak. Ini, dah, dah, kagek, kagek, kagek. Sudah, sudah, sudah. Kagek, kagek kawin. Begawe-gawe lah dulu. Aku nak masak ini, motong lagi masakan aku ni, apo dio pulo kawin. Kecil-kecil minta kawin, apo dio? Bah. Hah? Nah. Ah, pecak kotoran tu di situ yo. Mano hasilnyo? Keno marah mak. Kau marah mak kau. Sesuai mak kau marah, Yadi. Kau tamat kuliah belum, rumah belum ado, duit dak katik, rai apo adonyo. Abah kau ini nah, rumah banyak, harto banyak, mobil banyak, tamat kuliah la lamo masih dak boleh mak kau bini. Apolagi kau nah. Nah, kemarin abah ngomong nak bini, ini dio nah. Ngapo tu, Bang? Izin nak bebini nah. Salah abah nian berarti. Salah mak kau.